Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sekarang saya berada di acara salah satu kakak dari kru Pakkampongnge yang bernama Artos. Jadi saya akan, oke, halo, halo. Jadi saya akan membuat vlog karena ada salah satu talent penari Pakkampongnge. Oke. Anging mammiri kupasa, ritujui tontonganna, tu saroa takkalupa. Batumi anging mammiri, anging dingin-dingin, na malantasa ri Siapa ini?